Damodar Jamuda, abu All India Ho Language Action Committee peren General Secretary teneling. Tising opona lagid bu kiyakad buya je abu hujudan andolon ki ulgulan Delhi pere bu kiyatada October 31, inaite November 1 tarik. To disum gotare abu pure te pure upuni raj re mina bue hoko, Odisha, Jharkhand, Paschim Bongo, inaite Chhattisgarh, Assam, na moyal ka hoyan giya. To nen nen raj kore sabbende abu 50-60 lakh hoko mina bu. Enriyo ge abu bhasa chi hayam riya manyata na jaket sarkar, kendra sarkar ka emakada. Ta abu Odisha pete, endo Jharkhand sarkar koaite, kendra te suparish sakam senakan giya, abu bhasa manyata namika mente. Kintu na kendra sarkar abar mapatara mente jan decision en chitan re ka ide kide. Kendra sarkar ge hoane enden authority do, rajya sarkar ko ja ko recommendation dio, ae auri eae lo do ka hoga dai. Ente abu niya do 5.0, mane ne duwe do moe dunue bu sen tana, ayar te upun do bu sen sika kana. Intar esu kede kede dabi bu emakada, India sarkar ka emana tingten giya. To netora ando mise esu jor te saban esu julung lo te abu bu sen tana. Asaya bu ki abu rajya re adivasi mukhyamantri menei, kendra re na rashtrapati hisab te abu adivasi dai menei. To abue lagid ke niya esu bugin mahol mina, niya ge torang abue jodi hoba ra netora hoba ba, Bante re torang ayar pat do asa do kom geya mente uru bayo tana. To abu gota muli disume te netora esukure hoko denga ko emakada. To bu uruye chi netora bu jitikero geya, bu dayo geya mente uru do hoba tana. Niya do abu sambidhanik adhikar tana, je sarkara niyam ko mena, chi sambidhan re mena, chi okon bhasa rajya paete recommendation senoa, ena kendra sarkar swikruti emeya. Kintu chikana mente ka eme tana, china esu mane ka samjhao tana, ka mane abu atakar kete ka ema butene, chi abu tere tairu tana kikte kabu dabi dai tine, ina neletia kaji. Sir, endo abu kaji ker do no tana, chimin kabu seno tana haga ko? Abu Odisha pete inka 200 leka du sen geya. 200 te 300 aba. Inka Jharkhand paete 500 leka bu sen tana, ja khobor namakana. Inka ge Bengal paete 100, 150 hoko huju tene. Assam paete 50-60 hoko huju tene. Ente 1000 do bu beta geya. Min esu kom te 1000 hoko inta bu hundiye kante bu katalai tana. Endo na jo October 31 na te November jo 1st hoba tana. Endo barsing hoba. Barsing re china program ko mena? Prothom din do abu inta dharna emo, 31 tarikh. Enete en chana musing ko do abu en, abu maparang jo montri ko, pradhan montri ko ja, inko ta abu sena, mido committee ko bai kete, min group ko bai kete, ako bu dekha ko. Personally bhet kete, ako ta abu sena. Inka uru do bai kena, en sito barsing joba. Upun da bu sen sikaena. Netoro ba moeda hoba. Chilika be atakare tana? Netaro asara atakaro tan giya, asa mina mentege, mane, asa pure no atakaro tan melekan kajian. Jodi chanab china podokhep eduwa, jodi sorkar bu umaiye bu abue dabi bu kaji, jodi ka huba, huba mento baniye ge, to poroborti podokhep china eduwa? Ka huba mento na 5.0 chalaw kana, 6.0 chalaw. Inete abu Ho somaj miyed kente mide political decision bu ide te hoba. Ke okon sorkar abu lagide paikiye, ini vote bu emaiye, okon sorkar kai paikiye, ini vote ka bu emaiye, chi ini do side. Menleka mide esu kere dismo de bu ide te Ho somaj pai. Ondo ina lagide abu saben somaj ren saben Ho ko bu mitten te hoba. Nen upuniye ki moya jake rajya ren Ho ko, abu miyen decision ke bu ide te hobawa, ki okoy bhasa ka ema bue, ini do ai lo do ka bu senma. Menta er pai te esu, ma decision bu ide collective decision bu ide ta, misi kene. Johar ge, soben nentan hagano misi ko, endo tising ape nen lei tene pe chi press meet okona chi abu sambadiko sammeloni Bhubaneswar ria Bir Basa Ho Community Center re bai lena. Ono tising soben abu Central Committee ren marang marang gomke chomke ko huju bita kena, ando abu State Committee ren ko, ando District Committee ren ko, inka ge President, Secretary, Treasurer ko huju len tai kena. Ando nina abu inka ge abu nel lei je mien rononiti nenta re bai hubayena, ina chanam second half re abu jo press meet tai kena. Ende abu jo media ko mena okona chi Odisha rajya ria jo mainstream media, OTV lekana, ando abu jo Nandighosh TV lekana ko huju lena, ando Pratidin ko. Endo enman media madhyam te abu sorkar lutur re chilkate abu jo nen dabi, nen jo ladai ria korang sorkar lutur te betaya, ando ina ge chilkate disom ren marang sorkar, okona chi kendro sorkar bu menetana, en jongo beta tia kosis, ono miya mien hudge barabari, endo tising, en jo abu rajdhani lekan jaga re, mien press meet chi abu sambadiko sammeloni bai kete, Sorkar chimneng ko ayum ichi dai tene, endo tarang aling ling meneya ondo ge abu sara Bharat borsho ren ho haga ko Delhi sen kete soben hua kakla, soben hua korang, soben hua ju mon riya pe madhyam te ju sorkar lutur re bu ayum ichi endo do pure tege ayumiya. Ondo nina ju ostom onusuchi riya process bu kaji tene kage nen sirme abu October re bu rally keda. Ondo December bhitar rege abu result bu name inka kaji o kage. Hoba daiye abu rally ke chanam jo process chalu hue ina borse 25 le sen lena je 5.0 re ka nam keda. Endo en kaji do kage ina process bhitar re torang taiye geno geya. Ondo na jo 5.0 re bu seno tana, ina do mane joka suri nam iche nam leka hisab te sorkar mochai te abu ayum sanang riya mien uru mina. Torang neka ge abu larai te nel kete sorkar uru iye kage niko chimin din ko huise em bapada ko giya mente torang abu kaji abu giya. Ondo en rononiti ko idi kete ge mendune abu sorkar ren jo okon marang marang montri ko mena ko en montri man ko tale sen betan tana. Ondo nen japa din rege abu jo adivasi byapar montri Srijukto Juel Oram tikino memorandum emakana nen Bhubaneswar rege. Ondo akino mien jagar kin emakana je Delhi re akin lo napam tiya yo jojona bai kene. Ina lo te abu Odisha bar du neleya abu jo Jongal anu Poribesh Bibhag montri Engineer Ganesh Ram Singh Khuntia tikino mien dabi sakam emakana. Je rajya sorkar pare akin mien montri mena kin hisab te akino dabi jonayana je Odisha re jo abu dabi mena kada je Odisha re ditiyo na jo okon man haga ko abu denga tana en channel madhyam te ape man ko ling kaji abu tene. Kunku seno tan ko bisoy joko kaji no aben detail chilike joko ena joko haga kunku atakariya ko nischay. Chilike seno tiya ko, ondo tain tiya ko, en lo te kunku seno tana, kun kako seno dayo tana, inku lagi china ben kaji? Ya na, abu ayara nispoti ko okona idiyen tai kena abu Rairangpur re, August 24 re, endo en 24 rege ᱱᱤᱥᱯᱚᱛᱤ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱫᱚᱵᱚ ᱰᱟᱠᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱪᱤ ᱢᱤᱭᱟᱝ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱴᱤᱠᱤᱴ ᱠᱚ ᱠᱚᱱᱯᱷᱟᱨᱢ ᱦᱚ ᱵᱟ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱨᱮᱱ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱡᱚ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤᱱᱮ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱠᱳᱚᱨᱰᱤᱱᱮᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱟ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚ ᱮᱥᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱭᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱠᱳᱚᱨᱰᱤᱱᱮᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱠᱚ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱠᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱞᱮ ᱛᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱤᱫᱤᱱᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚ, ᱮᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱩᱥᱩᱢ ᱵᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱵᱚ ᱮᱢᱮ ᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱠᱮᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱜᱩᱜᱩᱞ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱫᱚ ᱟᱫ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱜᱨᱩᱯ ᱠᱚᱨᱮ, ᱮᱸᱰᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱥᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱮ ᱯᱷᱤᱞᱟᱯ ᱠᱟ ᱦᱩᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱵᱟᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱠᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱦᱩᱣᱟ, ᱮᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱮ ᱠᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱨᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱛᱮ ᱮᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱰᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ, ᱮᱱᱟ ᱵᱚ ᱰᱮᱸᱜᱟ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱚ ᱢᱤᱫ official Facebook page ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱟᱭᱟ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱚ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱤ ᱢᱤᱭᱟᱝ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ All India Ho Language Action Committee ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱯᱮᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱱ ᱰᱮᱸᱜᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚ ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱟ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱢᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱥᱮᱵᱷ ᱨᱤᱠᱮ ᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱮᱱ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱚ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱤᱱᱠᱩ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱥ ᱫᱣᱟᱨᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱱᱟ ᱵᱮᱱ? ᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱛᱟ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟ ᱡᱚ ᱥᱢᱟᱨᱴ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱛᱟᱨᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱡᱽᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱞᱟ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱠᱟᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱱ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱭᱤ ᱛᱟᱱᱮ, ᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱪᱮ ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱴᱩᱭᱴᱟᱨ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟ ᱮᱠᱥ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱟ ᱟᱭ ᱠᱚᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱠᱟᱣᱩᱱᱴ ᱵᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱮ ᱪᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱡᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱴᱮᱜᱽ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱟᱭᱱᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱳᱥᱴᱟᱨ ᱵᱚ ᱯᱳᱥᱴᱮᱭᱟ, Ondo okoy okoy bu tag koa, ene ena man ko nitirua, ape man ko jage social media bu use tana, lana lana followers ko mena koa. En man page kore chi channel kore en tagging kote montri ko bu tag koa. Endo nishchit bhabe re ako jo war dube kene terio social media madhyam te ako med re to'o ka, endo jai kaklai tani endo lutur re to'o. Torang barpa te bolo re kuem nishchit bhabe re dokle mente ling asa tana. Endo okon ko Delhi ko seno tana ako china ko goi utur saya? Ako man ko lage ena miye advisory, jo travel advisory miye bai kene video, endeyo kaji kene ena awa su anja din re, na Delhi re nele tan leka do na abu gas okona mena ena ada barabari 20 leka huba kana, endo mask do bu idi ke ka, ondo na Delhi pe re do rabang ko suwe suwe te ebo tana, endo uyun tia lekana yo bu saba ka, ondo okon ko train te bu seno tana haga ko, okoy hasu tuku jan, bemar ko tain chi jana, en jo jara tia ren, bo hasu ren, lai hasu ren, ondo paracetamol ko do bu saba kacha, ondo apana Aadhaar card do alo ge bu ringe ka, ja leka tere ena Aadhaar card bu saba kacha, chikate abu rajya te bahar train te bu seno tana document do isuge dorkara. Ondo jage committee pe te ayuten din kore dorkar hisab te emergency notice chi notification khobor ko hujue, en khobor hisab te abu manating bu rikecha. Na kaji leka jodi Delhi re chiken curfew ko lagaw ganoa, chi okon area re china lagaw ganoa, en area apana sanang te aloka bu hamar ka. Ondo en lagid te committee kaji do ayum te ge hobawa, discipline bain te hobawa. Abu do ko mania ho ko esu shanti priyo ko. Entereyo ladai jaga re do abu pe udube leka hisab te abu raga do udube te ge hobana. To ne nikan kaji ko mena. Esu esu.